wa Mutunga. Twĩambĩlĩlya nĩ kana minista wa maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko Eugene Wamalwa nũtambũkĩte kaũntinĩ ya Makueni, vala ũkwĩthĩwa aikomana na ngavana wa kaũnti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana. Kĩlĩlo kya ndambũka ya Wamalwa nĩ kũsisya ũndũ kaũnti ĩsu ya Makueni yĩyũmbanĩtye ĩũlũ wa ũmbano ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a mwainĩ wa nyanya wa silikalĩ sya mũtiũko. Tũiendeea nĩ kana seneta wa kaũnti ya Kakamega, Cleophas Malala, nĩwaweta kana yu nĩyĩvikie ĩvinda ya ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, athyũmũĩe maũndũ ma ũteti na kwathũkĩa atongoi angĩ, na mũno ala maseũvĩtye ngwatanĩo ya NASA. Aineena kũya ngalĩko sya Mombasa ĩvinda ya ũkũnĩa maleve kyama kya ANC, Malala nĩwaweta kana isionĩ mbingĩ sya kĩsũanĩ syĩthĩĩtwe iikwata mbau ndongoi ĩsu ya ODM Raila, na ti ĩvinda yĩmwe kana ya kelĩ. Wakati tuliumba na tulibuni muungano wa NASA, tulisema kwamba tunaenda kuwa na rotational leadership, kwamba tumsupport kiongozi mmoja, we must have one leader at a time. Na sisi tukasema tutamsupport Raila Odinga akuwe kinara wa muungano wa NASA. Lakini sasa, mnajua mkienda kwenye mpira na kila wakati kocha akiunda lineup, timu yenyu inafungwa bao. Kila wakati kocha akiunda lineup, timu inafungwa bao. Sasa si mpaka kocha ageuze lineup kidogo? Ndiposa sisi tunamuomba Mheshimiwa Raila Odinga kwamba sisi tumemsupport miaka mingi sana. Tumesupport Raila miaka mingi sana. Nyinyi wa Pwani mmepiga kura, hamjapiga kura. Sasa si nyinyi mkishapiga, kazi yake ni kuchunga kura. Lakini kila wakati mnampigia kura, anasema kura imeibiwa bana. Na unajua sisi tumesema sasa tunataka tugeuze lineup kidogo. Tungependa Raila Odinga, pia wewe usupport watu wengine. Wewe usimame kando kidogo, sasa ulete watu fresh. Na yule striker ambaye sisi tumeona anaitwa Musalia Mudavadi. Sasa baba asimame nyuma ya nani? Musalia Mudavadi. Sisi tunaambia Raila yeye akuwe statesman, akuwe mzee wa taifa. Yeye aende akae pale, aone vijana wake wakifanya kazi. Na tutarudi hapa tuambie Musalia, hawa watu wa Pwani wamekosa uongozi kwa miaka mingi. Kila wakati pia wanatamani bana. Pia nyinyi mupate, hata kama ni deputy president, mupate kutoka hapa Pwani bana. Huyu gavana wenyu anaitwa Joho, anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Sasa nyinyi mtaenda mtupatie mtu ambaye anatosha, si ndio? Kama ni Kingi, kama ni Joho, kama ni mtu yoyote yule ambaye nyinyi mtatupatia, mkuje akuwe hapa, si ndio? Ama hata kama ni Tandaza, si ndio? Hapa kupigia Musalia Mudavadi debe na chama cha ANC debe na kuwakumbusha ya kwamba Musalia Mudavadi atasimama kiti cha urais katika chama cha ANC. Huo mjumbe mumeupokea? Sisi tumekuja kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko kwa debe mwaka 2022. Sisi kama chama tulishapitisha kwamba yeye ndiye atasimamia urais. Lakini hivi tunatembea tukitafuta marafiki walio na maono ama mawazo sawa na sisi. Ndipo mmeona kunakuja Okoa Kenya, tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na Mheshimiwa Gideon Moi, tuko na Mheshimiwa Wetangula. Na tunatafuta wengi, na hiyo ndio mojawapo ya shughuli yetu kuwa ndani. Nataka tuchague kiongozi bora na si bora kiongozi. Ndipo tujiulize, wale wanaosimamia urais ni wacha Mungu, wanajali mwananchi wa kawaida, wanajali rasilimali za kiserikali, ama ni waporaji, ama ni watu wa aina gani? Na mimi niko National Organizing Secretary, naibu wa Musalia kutoka Pwani, Mheshimiwa Kassim Tandaza. Mjue kwamba sasa uongozi wa nchi hii umekaribia kupitia Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ombi letu tu ni mjisajili kuwa wanachama na mjitokeze kupiga kura wakati ukifika wa kupiga kura mwaka ujao. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩthũlonĩ wa syũa Charles Nguna Ngusya nĩwatavya ene nthĩ kĩsionĩ kya Migwani kana nũkũatĩĩa nginya ene nthĩ ala manaomboiwe nyũmba syoo nĩ kana kwamangw'a kwa lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui kwĩsĩla Mbondoni nĩ maĩvwa. Ngusya nĩwasya kana nũkũatĩĩa na mũvea wa maũndũ ma itheka nĩ kana ene nthĩ asu maĩvwe ũndũ vaĩlĩte. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa syũa Charles Ngusya Nguna nĩwamaĩkĩĩthya ene nthĩ ma isio ila lelũ wa Kitui Kibwezi ũkwĩthĩwa ũũvĩtĩla kĩlĩo mbungenĩ kyake kana andũ ala mĩũnda kana nyũmba syoo syũkimwa kwondũ wa ũseũvyo wa lelũ ũũ nĩmaũvikĩĩe kũĩvwa. Onenea sokonĩ wa Mĩuanĩ, Nguna nũmakũlisye ekali aa mavikĩe kũandĩkĩthya syĩndũ syoo syavikĩĩa kũkimwa, akwasya kana nũkwatĩĩa kwa National Land Commission ekali aa mavikĩĩe kũĩvwa. Mũyumbe ũũ ĩngĩ nĩwaisye kana andũ ma kĩsio kyake maikathĩnyw'e kana harassment, o tavya injinia ũla ũũngamĩe lelũ ũũ avikĩe kũnenga ĩvinda ala maĩle kũthama. Hamjambo. Yangu ni kuwakaribisha hapa. Ĩngĩ nĩwaisye kana matinga asu makwĩnza lelũ ũũ nũkũneena na mainjinia aa mavikie kũmavukũĩsya mũnanda wa Mĩuanĩ nĩ kana ekali aa matetheke na kĩw'ũ kwa wingĩ. Kĩvalũa kĩũkũnwa, na nĩnĩthĩĩtwe ngũsisya ngwĩthĩa. Lelũ ũũ na ũla yu ũseũvĩtw'e kwa kĩlomita 192 nũkũendeeswa ĩngĩ mbaka kĩsionĩ kya Mbondonĩ na wĩkwatĩsw'a kũthela mweinĩ wa nyanya mwaka twendete. Ũendeesyo wa lelũ ũũ kuma kĩsionĩ kya Mũtongunĩ mbaka Mbondonĩ nĩ kĩlomita 34, na vala ũnongeliwe kĩmanza kya bilioni 3 nĩ kana ũvikĩe na kũthela. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩ Lina Mũsangi. Mũvea wa syana kauntinĩ ya Mombasa nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ asyai kavindanĩ ka sukulu ivingiwe kwĩthĩwa me metho na mĩendele ya syana syoo kumana na wia wa kwaa kwa syana na ũla ũendee na kwĩkũmbĩla isio mbingĩ vaa Kenya, na ĩngĩ ta nzĩa ya kũsiĩĩa syana kũkwatwa nĩ mĩisyo. Philip Nzenge, ũla nĩ ovisaa mũnene wa mũvea wa syana kauntinĩ ya Mombasa, nĩwenda asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo nĩ kana maĩkĩĩthye ĩvinda ya syana isu kũsyoka sukulu syasyoka syĩ ũsũvĩkonĩ. Angelina Musee nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩko sya kĩsũanĩ. Ovisaa wa syana kauntinĩ ya Mombasa, Philip Nzenge, nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na kũsũvĩa syana syoo nĩ kana kwĩsianĩa na mĩisyo. Aineena na Mũtongoi TV ovisinĩ wake, Nzenge nĩwaweta kana asyai ta maĩlĩte kwĩkala na syana syoo nthĩ na kwitaa nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga ila itonya kũete mĩisyo kwoo kavindanĩ kaa sikwĩthĩwa mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga sukulu. Nĩenda ũkũlya ekali ma Mombasa mwĩthĩwe mũsyaĩĩsye mũno, o na ĩvindanĩ yĩĩ sukulu siendee na kwĩyũmbanĩsya kũvingwa. Nĩtwaĩle kwĩtha nĩtwĩyũmbanĩtye kũsũvĩa syana, nĩkwĩtha kũvingwa kwa sukulu kwĩnamaanisha kana maisha nĩmathela kana nĩmavingwa. Kwoou nĩtwaĩle kwĩtha twĩ ready, na nĩenda ũmũkũlya ekali ma Mombasa, ĩla sukulu syavingwa, we ta mũsyai, vika sukulu wose kana kaku we mwene, na ũthi nako, na ũvike nako mũsyĩ, na wĩkale nzĩ nako, ũkanenge motao, na ũkavundĩsye, na ũeleanwe nako kana kwĩ na mbanga ya yũkie ĩla ĩtonya ũtuma kavikĩĩa kwasya thayũ wako kana kũete thĩna mũnene katĩ ka mũsyĩ wenyu. O ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ asyai ala manengae syana syoo wĩa wa kũthyũũkya syĩndũ sya ũta, aiweta kana ta kaĩlĩte ũnengwa mwanya wa kũthũmũa na kũtethya wĩa wa sukulu. Alimũ nĩmanenganae wĩa wa kwĩnũka naw'o. Ĩĩ ti ĩvinda yaku kũnenga kana kathyũũke nthĩnĩ wa taoni ya Mombasa, kaithoosya njugu, kaithoosya kĩw'ũ, na kakwĩka maũndũ ala angĩ. Ĩsu natia, wĩa ũsu nĩ wa mũsyai, na manya kana mĩao ĩvo nĩ kwondũ wa kũhakikisya kana nĩyasũvĩa kana kaa, nĩkwĩtha nũtũlie mwĩao wa syana ũla wasyaa mũsyai kĩla ĩvinda e na wĩa wa kũĩkĩĩsya kana nĩwe wavikĩĩa kũsũvĩa kana, lakini ti kana kaendaa ũmanza lĩu nĩ kwondũ wa mũsyai. Kwoou asyai, ĩthai mũimanya kana ethĩwa ũkavĩtũkana na ũtao ũno, mwĩao wa Kenya wa kũsũvĩa syana sitũ ũkavikĩĩa kũũkwata na kũũkũmĩa ũndũ vaĩlĩte. Kavindanĩ kau nĩwakũlya asyai methĩwe me metho kũsianĩa syana syoo na syĩko sya kũvukw'a ila syĩkathĩĩte mũno vaa Mombasa. Tũsũvĩe syana sitũ na syana sya eĩtu, twisũvĩe mũno nĩ kwondũ wa kũvukw'a na kwĩkwa mĩthũmbi ĩla andũ amwe mayumĩtye nĩ kwondũ wa kwananga kĩsasi kĩla kĩvo. O vamwe nũu kana ka kavĩsĩ, ve maũndũ maingĩ makwĩkwa nĩ angĩ o ala mamo maendaa na kũmanza imwana sya mavĩsĩ na kũmeka maũndũ molanĩlye. Na etha tũkeka ta ũu, tũketha twasũvĩa syana sitũ. Ithyĩ ta silikalĩ, nĩtũkwenda kũmwakikishĩa kana nĩtũyumĩtye nĩ kwondũ wa ũsũvĩa syana. Na etha kwĩ ũndũ wĩkĩka ũtesĩ ũndũ wĩka, kũna simũ nambanĩ ĩla ũteiva. Ũkakũna 400 watũmĩa lainĩ wa Safaricom, 116, na tũkavikĩĩa kũmanya mavata maku onthe na tũkasũvĩa kana kaitũ. Nĩwaweta kana ta silikalĩ ta mena mũvango wa kũsũvĩa syana sya mĩtaanĩ, ta kwinenga mawĩkalo na kwĩkĩĩthya kana nĩsyakwata aki ya kĩsomo ta syana ila ingĩ, aiweta ta mosete syana 52 na kũsyumya mĩtaanĩ. Ĩkalaa ku, twĩ na kĩlungu kĩseo kya silikalĩ kĩtawa Street Family Trust Fund, na mĩtũkĩ nĩtũkwĩthĩwa na meeting namo vaa Mombasa, nĩ kenda tũsisye nĩ nzĩa syaũ ila tũtonya kũakikisya kana andũ ala mekalaa mĩtaanĩ na syana ila syĩ ku nĩmanengwe aki syoo o ta Akenya onthe. Nĩtũkwĩthĩwa na ĩtambya yĩ mwanya ĩla tũkwĩta Street Families Agenda in Mombasa County, kana mĩtalatalo ya kũsisya ũndũ ala mekalaa mĩtaanĩ ve syana sitũ ũndũ meĩthĩwa makwĩkala. Tũikunĩkĩla maũndũ ma kĩsomo kyoo, tũisisya maũndũ ma ũima woo, tũisisya maũndũ ma kĩla maĩsaa, tũisisya kũla makomaa, nĩkwĩtha isu syonthe nĩ aki sya kana na nĩ aki sya Mũkenya w'onthe. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngewa ĩsu ya Angelina Musee yĩtũnenga ĩvuso ya mbee twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina mekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. We nĩwĩsĩ ngunga sya kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe, na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩ kũĩve yakĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ, na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ũsakũani mũnini wa kĩlio kya Kĩamba nũtwaĩiwe kwĩ ĩyoo, vala ateti nyanya mekwĩtasya kĩvĩla kĩu na vala ateti anene meumĩte kyamanĩ kya Jubilee na kĩla kya UDA. Mũteti wa kyama kya UDA, John Njuguna Wanjikũ, nũsindie ũsakũani ũsu ĩtina wa kũkwata kura 21,773, aatĩĩwe nĩ Karanja Wainaina wa Jubilee, vala nake ũkwatie kura 21,263. Kĩvĩla kĩu kĩnatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ mũyumbe Paul Koinange kũtiwa nĩ thayũ. In the next one year. The other thing is also to thank the members of parliament, friend of mine who have been very supportive to this cause, and also take this opportunity and thank the deputy president because he also believed and he's also been a very supportive system for us as UDA party and as a hustler nation. And again, I want to echo what Wafula Chebukati said in Juja, and I say it here. We want to see an end to militarization of our electoral processes, so that elections come and go and we discuss about it the following day as if nothing happened. If God has destined that William Ruto will be the fifth president of this country, you can only ask how you are going to live under that presidency, not whether you are going to live under that presidency. My brother here is now the MP-elect for Kiambaa through God and the people of Kiambaa. I just want to say to those that think that they have all the power they imagine they do, that no power is mightier than the power of the people and the power of God. Even after duress, even after serikali inatumia nguvu yake, even after money, you remember yesterday, money was raining here like fog. Money was raining like thunderstorms. Watu wakachukua pesa, wakakula, kwa sababu ni tax yao, kufika kwa ballot, wakapea John Njuguna Wanjikũ, kwa sababu ndio kiongozi ambaye waliweka kwa ratili, wakaona anaweza wapeleka hapo mbele. Chifu mũnene wa kĩsio kya Mtito wa Ndei kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, Paul Luvai, nĩwakũlya ene nthĩ ma kĩsio kĩu na ala mali yoo yĩthĩĩtwe ĩyanangwa nĩ nyamũ sya mũtitũ wa Tsavo, na mũno mũno nzou ila syĩ kĩsionĩ kĩu mbikĩĩa mathũkũme kwa vakuvĩ na silikalĩ nzikaĩonĩ sya kũtũngĩwa ndĩvi sya wasyo ũla makwatĩte na ila kwa ĩvinda syĩthĩĩtwe iĩvwa nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS, na mayumanwa na amwe ma ekali ala mena mĩvango ya kũmakengethya. Serikali nĩkwete mũvango wa compensation ũla so far ve andũ mathĩte makwate masyĩtwa moo ma kũĩvwa, na o vau kwĩ andũ angĩ maendee nosa mwanya waenda kwĩtha meetavye ene nthĩ syĩndũ ila itaĩlĩte na maimakenga mena nia syoo itekũeleeka. Kĩla no makũlya mwene nthĩ maikatate kwĩsya kũkengeka, No ũseo ketha mũndũ ena ĩkũlyo ũkue nayo, nũndũ kwĩna maovisi ala maele mekũ nthĩnĩ wa grassroot. Mwene nthĩ ati ovisinĩ akũlye kĩla waĩlĩte nĩ ũkũlya. Kũla kũngĩ andũ mateũkwatya, twasya moke maovisinĩ maitũ tũmaelesye. No makethukĩĩsye nzeke ila syĩ kũũ nza na andũ amwe mena nia nthũku ya kwenda ũvakanga serikali matove, ya kwenda ũvakanga atongoi maitũ ala twĩ namo matove. No ũseo maatĩĩe, nũndũ maovisi mevo nũndũ wa kĩu, mooka nĩtũmatetheesya. Eka ngũlye andũ maitũ, ngewa ĩno ya claim mausũasya nũndũ wa compensation maĩwa nĩ syĩndũ syoo kwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Mũndũ ndakese kwona claim ona ethĩwa kĩnini. O tondũ nĩthĩĩtwe ndimakũlya, kĩla ĩvinda yonthe waĩwa kĩndũ kyaku, ethĩwa nĩ nthooko, nĩ ndengũ, nĩ mũvya, nĩ nzũũ, usũsya claim. Ona ethĩwa nĩ kya mbesa sya andũ, ethĩwa no kya 100,000, o 200,000, o 50,000, ona kana ona 30,000, kana ĩtangi yaku yamina kũtonywa nĩ nzũũ, lasima usũsye. Twaĩle nthĩ tũyasya kĩsionĩ kĩĩ kya Mũtitũ wa Ndei, yes, nĩtũũneena na mũnuka, tũyasya kwĩthĩĩtwe damage nene, but tũkewa tũ prove kana ve damage ĩsu nene, tũivo, nũndũ andũ claims sitũ nĩ nini vyũ. Ila ikũĩvwa nĩsyambĩĩe kũĩvwa. Makueni County yĩĩvwa around milioni o 200, lakini Mũtitũ wa Ndei twaĩle nthĩ tũyĩĩvwa over 5 billion, nũndũ kuma 2013, 2014 kũvika ũmũnthĩ ũũ, vekĩtwe ngalama nene mũno andũnĩ maitũ. Na kĩla season andũ nĩmeũkosa, makaketha vathei, nũndũ lĩu w'onthe w'onthe wĩ mwanange. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya andũ maitũ, especially ala methĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ kya Mũtitũ wa Ndei, Kathekanĩ na Kambu, the lower region, kũla nzũũ syĩkĩte damage, andũ methwe me extremely careful. Ũndũ tũkũ understand, ve andũ makwete kwĩ andũ meũmatwaĩa claim vandũ. Lakini ĩla ũkwĩwa nĩ mũndũ nengana 1,000, 2,000, kana nĩ kana ũtwaĩwe wote, na vaingwa ovisi matwaa, yo metwaa ovisinĩ wĩva? We need to understand, na no twĩĩta andũ maitũ, ona ma CID, ma investigate kĩndũ kyu. Nũndũ vaa mũsyĩ ve iveti ngũũ, ve mĩsyĩ ĩngĩ yĩna syana vulnerable, ve na syana ndiwa, asyai moo nĩmeetiwe, maĩ na claim, na mũndũ osa claim ĩku enda ũkũtwaĩa wote. Yu wote vu matwaa nĩ va, na vaingwa ovisi meũtwaa. Kwoou please, let's be careful, tũikese nthwa tũikonĩwa. Twĩsisya mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana ta nzembwe ya kũkĩlya mathaũ mũveanĩ wa aka, mũnini wa President nzamanĩ ya mũvĩla wa maũ FKF, Doris Petra, nĩ ũtongoesye kyathi kya kũsomethya ndongoi sya mathaũ ma aka kauntinĩ kĩvathũkany'o kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya School of Special Education, Kasarani. I'm telling you, my friend, if you sit there, nobody will give you. And especially in football, hakuna mtu atakupatia position. You must be out there and fight for your space. You might be out there and show the majority who are men that you are equal to the task, that you love what you are doing, that you love the game, that you can sacrifice your time for football without expecting any payment. If you don't develop talent up chini, talent will be hanging here. We will not have feeders. So we must have leagues. We must develop young talent. When you identify a talent, there's a way of communicating. Propose the names, let the coaches come and see. Let's find a program for them to develop their skills and come up. This course is going to give us more, I can say it's going to give us, we are going to gain more experience on how to handle the grassroots tournaments and leagues, and also to work with the young people in our communities, and also to work with the leaders in our communities. Yeah. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngwĩkĩa ngithĩlo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwendo wa saa 7 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Syaũngama saa 1:30 sya wĩoo, wĩthĩwa ũikomana nake Stephen Mwema aũnengelelye maũvoo tondũ methĩwa maendee na kũkĩtĩka na matũvikĩte mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Kwendanĩ kwa Yeova, tũkakomana mũthenyanĩ wa ũnĩ mwendo wa saa 1:30 sya wĩoo. Nĩkwendea wikendi ya kwaĩla na ũitinda nesa. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga.